Les fileuses. C'est au bord du lac qu'il vit les fileuses. Il s'est pris de leurs mains et du lin qu'elles filaient. Il s'est pris de leurs yeux, de leurs lèvres rieuses, de leurs bras levés, au-dessus de l'éclair que leur fin doigt liait sur leur nuque neigeuse. Il s'est pris de la douceur mortelle de les voir. Il s'est pris de l'espoir et s'en alla vers elles. Elles peignaient leur chevelure d'un or si pâle en leurs prestes mains qu'elles semblaient filer des fuseaux de lin d'un geste sûr. Groupées aux flancs lisses d'arrachés, blanches et bleutées du reflet mouvant qui clapote à leurs pieds, voilà l'audrune assise et l'oline mi-couchée qui se peignent. On dirait qu'elle file, mais elle a le vite s'élevé, et la voici debout, toute blanche, immobile, sa chevelure vermeille, sèche, légère, contre ses hanches, au soleil. Mulan, à l'abri d'une branche, appuyée, étonnée, éblouie, l'aima plus que ses vies. Entrevue si blanche à travers ses cheveux, brume d'or sur ses hanches, voile d'or, qu'il s'éblouit à la voir, et qu'il ferma les yeux pour la revoir encore.